à travers l'âme, le passé. Sur l'amant et sur la maîtresse, l'aube épanche un jour enchanté, et le temps semble à leur ivresse, le seuil d'or d'une éternité. Et le premier frisson des brises, baisant leurs fronts silencieux, emporte leurs âmes surprises, d'une aile égale vers les cieux. Plus haut que le vol des colombes, et le dernier parfum des fleurs, ils passent au-dessus des tombes, sans entendre couler les pleurs. Pasteur du blanc troupeau des rêves, une étoile, aussi en vainqueur, a guidé leurs pas sur les grèves, un Dieu jeune est né dans leur cœur. L'encens, la ciname et la myrrhe brûlent dans leur souffle mêlé. Le cœur des anges les admire, sur le seuil des Édens voilés. Sous le vent des harpes sacrées, frémissant des mêmes accords, comme sous des mains inspirées, leurs âmes vibrent dans leur corps. L'extase a figé les paroles, sur leurs lèvres au souffle éteint, comme la rosée aux corolles, le premier frisson du matin. D'un baiser leur chair est liée, d'un serment leur être est uni, et leur âme multipliée, partout confine à l'infini. Parfums errants, nuit solennelle, hymne où l'esprit bercé s'endort, lys pur, étoile fraternelle, ah, le beau chemin vers la mort. Sous leurs pas la nuit est ouverte, l'astre laisse échoir son flambeau. L'amant fit la route déserte, la maîtresse gît au tombeau. Au soleil d'or sitôt fermé, aux fleurs mortes, immortelles fleurs, tu reposes, ma bien-aimée, des deux, ton sort est le meilleur. Ayant clos tes yeux et ta bouche, que me font l'air et le soleil, à ceux qui nient la même couche, Dieu devrait le même sommeil. Rayonnement discret de la lampe baissée, douce plainte du lin par l'aiguille mordue, chant léger qu'étouffait sur sa lèvre pressée, le baiser toujours pris et toujours défendu. Puis le livre interrompu de lentes causeries, silence qu'emplissait de longs enchantements, parfum toujours en fleurs des roses défleuries, calme des soirs passés près des tisons fumants. Ah, je baise en pleurant l'aile dont tu m'effleures, souvenir éternel, regret inconsolé, amour qui fut ma vie et qui t'est envolé, charme de tous les lieux et de toutes les heures. L'air du soir emportait sous les feuillages sombres, comme un parfum du ciel, l'âme des voluptés. Les rêves se levaient partout avec les ombres, celle qui fut mon cœur était à mes côtés. Nous suivions le grand bois, parmi l'herbe mouillée, l'air au front, l'œil au ciel, la bruyère aux genoux. Et comme elle sortait, blanche, de la feuillée, une source prit à gémir près de nous. Ce sanglot sans pitié, poursuivant mon oreille, s'en fut jusqu'à mon cœur joyeux et l'affligea. La santé fleurissait, sa beauté sans pareille, et je cherchais pourquoi l'onde pleurait déjà. Sur le lac, où j'ai vu passer les cygnes blancs, un rêve flotte et suit leur lumineux cortège. Je vois l'ange endormi, l'enfant au corps de neige, qui soulève vers moi ses bras nus et tremblants.
ses bras pareils aux coups harmonieux des cygnes. Et, quand le flot s'enfuit, leurs gestes nonchalants, comme pour un adieu triste, me font des signes. Dans le cœur fraternel des célestes oiseaux qui cherchent sous l'azur la chair ensevelie, a-t-elle retrouvé le bouquet d'Ophélie, la pâle fleur d'amour qui croît au fond des eaux? Quand la fraîcheur du vol des cygnes les effleure, son haleine frissonne au cime des roseaux et me trouble en passant comme une voix qui pleure. Sur le lac où j'ai vu descendre le soleil, un rêve flotte et suit la vision première. Je revois mon amour couché dans la lumière, comme un lys abattu que teint un sang vermeil. Et le flot, rougeur dans le couchant l'irise, palpite sur la grève, incessant et pareil, à la lèvre qu'empourpre un baiser qui la brise. Des baisers ont passé, rapides et brûlants, sur ma lèvre où jadis son âme s'est posée. J'ai senti saigner, toujours inépuisé, sous l'implacable fer de mes souvenirs lents, ma dernière douleur et mon amour première. Près du lac où j'ai vu passer les cygnes blancs, près du lac où j'ai vu descendre la lumière. Très pâle et le front ceint de Marguerite, ses grands yeux levés et qui, somnolents, semblaient lire au ciel des choses écrites. Elle s'en allait, rêveuse, à pas lents, si pâle et le front ceint de Marguerite. Très douce et ne parlant plus à la terre, qu'avec son sourire et comme tout bas, elle allait cueillant la fleur solitaire, qu'un rêve faisait naître sous ses pas, si douce et ne parlant plus à la terre. Très frêle et pareil au roseau qui penche, un fait invisible inclinait son front. Va, repose en paix, ma colombe blanche, toi que plus jamais mes yeux ne verront, si frêle et pareil au roseau qui penche. Impression. Prologue. Poursuivre ce qui fuit, rêver ce qu'on ignore, s'ouvrir une blessure impossible à guérir, hâter la trahison que garde l'avenir, ceux que l'idéal implacable dévore. Fuir ce qu'on peut aimer, chercher ce qu'on adore, ce qui peut-être est mort ou vous fera mourir. C'est folie et pitié, car nul ne sait encore si le bien de savoir ou le mal de souffrir. J'ai, jusque sous la dent de l'antique chimère, voulu ravir le fruit dont la science amère, tant ironiquement les cœurs audacieux. Pour monter dans l'azur, j'ai déserté la vie. Cependant, je porte une secrète envie à tous ceux que la terre a consolés des cieux. Gloria Victis, Alphonse Daudet. Jésus, ta croix insulte est plus d'une potence, ou d'aussi grands que toi sont morts désespérés. Qui pourrait les compter, les martyrs ignorés, dont une mort infâme a puni la constance? Bien d'autres ont souffert, sauveurs du genre humain, pour leur rêve insensé des choses immortelles. Mais leur religion, Jésus, où donc sont-elles? Quelle bouche a baisé leurs pas sur leur chemin? Ils portaient, comme toi, des mondes dans leur tête, que l'oubli, en ces flots, a noyé sans remords. Naufrage sans témoin, ils sont morts 2 fois morts.
Le ciel a refusé sa foudre à leur tempête. Ta mort fut douce, à toi, de charmes infinis. Sur le sein d'un ami, tu bus le dernier verre, et Madeleine en pleurs consola ton calvaire, comme autrefois Vénus, les mânes d'Adonis. Mais vous, sombres martyrs des œuvres méprisées, au pied de vos gibets les loups seuls sont venus, et les vents seuls ont bu les sanglantes rosées qu'a poussé l'agonie à vos fronts méconnus. Respect. Tu me tendais ta bouche et j'ai baisé ton front. Et ta fierté, surprise à cet accueil farouche, n'a pas su démêler le respect de l'affront. Et tu m'offres ton front quand je cherche ta bouche. Ce que j'aurais souffert, d'autres te le diront, pour sauver le seul bien dont le souci me touche. Sur mon cœur, où longtemps des regrets saigneront, ton amour fraternel, j'aurais greffé la souche. Je ne connaîtrai pas l'intime volupté de boire les parfums de ton corps enchanté, fleuve lacté qui fait les blancheurs de ta couche. De l'honneur que j'ai mis plus haut que le désir, je porterai le fait, quand j'en devrais mourir. Mais une fois pourtant, je veux baiser ta bouche. Jalousie. L'aube a posé ses pieds blancs et furtifs, sur les fronts des rêveurs et les monts taciturnes, et fermé les yeux d'or, les yeux doux et craintifs des constellations et des oiseaux nocturnes. L'allégresse du ciel vibrant et clair, ne descend plus au fond de mon esprit morose, sitôt que le doux frisson de l'air, fait s'ouvrir l'Orient comme une immense rose. Car, penché sur ton cœur triste et profond, qu'enveloppe de paix ta gorge cadencée, j'entends sourdre la mer sombre et sans fond, ton rêve où se perd ma jalouse pensée. Colère, quand au plus profond de mon être, ton regard m'atteint ma mort, sais-tu que tu n'auras, peut-être, l'impunité que par ma mort. De ton rire cruel et traître, tu m'ouvres le cœur sans remords, plus implacable que le prêtre, à la victime qui se tord. Et tu ne crains pas, mon pauvre ange, qu'un jour, révolté, je me venge, et que je te frappe à ton tour. L'heure d'aimer est incertaine, et nul ne sait combien de haine se cache au fond de son amour. Souvenir. Durant les soirs d'hiver longs et silencieux, je pense au temps où seul, près de l'âtre joyeux, les cheveux dénoués et souvent demi-nus, tu dormais dans mes bras, sitôt la nuit est venue. Où mes baisers riaient et pleuraient tour à tour, sur votre front sans tache, oh mon premier amour. Et j'écoutais chanter ton cœur dans ta poitrine, et mes yeux enivrés, sous la toile mutine, suivaient le flot charmant de ton corps amolli. Et puis, comme un enfant, dans notre petit lit, je t'emportais joyeux, et pleurais comme un saule, ton front abandonné roulait sur mon épaule. Là,
Un baiser nouveau, ardent, multiplié, s'élançait sur ta bouche et mourait à tes pieds. Deux petites filles à Charles des Fossés, comme un couple de signes blancs, harmonieux à décrire, sur deux visages dissemblants. Ils ont le même sourire, le même regard dans leurs yeux, s'attendrit quelquefois. Mais l'une prit le sien au soleil joyeux, l'autre quelques rayons de lune. Et bien que le même printemps effleure leurs petites joues, voici déjà de longs instants que l'une rêve et l'autre joue. Songe d'or et vive chanson, elles ont fait leur part entre elles. L'une suit le vol des pinsons, l'autre celui des tourterelles. Mais leur cœur fraternel sait bien où se croisent leurs doubles voix. Un tendre et mystique lien unit ce calme à cette joie. Et, sous le même enchantement que les fleurs discrètes des mousses, s'épanouissent chastement, leurs âmes jumelles et douces. Pèlerin, le pèlerin d'amour, sublime voyageur, seul affronte pieds nus nos sentiers de misère, les yeux souvent au ciel, égrenant un rosaire de chansons et de pleurs. Il s'arrête au bord des sources altérées, pour baiser sous les fleurs des pas mystérieux. Ils portent leur cou des reliques sacrées qu'ils cachent à nos yeux. Au revers d'un fossé de leur route infinie, ils s'endorment un soir, comme l'oiseau s'endort. Nul ne connaît leur nom, car leur muet génie est frère de la mort. Parfois, sur le chemin que leur marche ensanglante, le sombre cœur des gueux et des déshérités, comme un troupeau de bœufs que le fouet tourmente, pousse sa grande voix dans les immensités. Et la nuit seule entend leur clameur insensée, qui roule sous l'azur, le bruit sourd de ses flots. La majesté des cieux n'en est pas offensée, le vide pour leur cri, le vent, leurs sanglots. Mieux vaut, pèlerin, que trahir son courage, fuir les sentiers perdus qu'à brûler le soleil, et, muet, s'endormir sous le cruel ombrage, où la jalouse mort vient punir le sommeil. Moi, je marche toujours, sans plainte et sans colère. Il n'est de pauvreté qu'au cœur sans souvenir. Je porte dans mon âme un trésor de misère, et mes jours sont remplis d'aimer et de souffrir. Martyr, du haut de l'arbre de la vie, où le désir les crucifie, les pâles martyrs de l'amour contemplent, au pied du calvaire, les joyeux compagnons du ver, qui chantent tout le long du jour. Eux, leurs flancs saignent et leur col ploie, et cette musique de joie effleure par leurs sens troublés. Mais cette voix qui vibre à peine, c'est un sanglot de Madeleine, et les martyrs sont consolés.
ma terre super bas. Quand, sur ton noble front de pudeur revêtu, j'admire la beauté, splendeur de la vertu. J'aime d'un fol amour, mère orgueilleuse et sainte, ton fils que tu retiens dans une molle étreinte, ton beau captif qui veut s'échapper de tes bras. Chante, mère orgueilleuse et douce, et tu verras, sur ton bras courageux rouler sa blonde tête, et tu demeureras, immobile et muette, recueilli, et tout bas adorant son sommeil. Berce-le doucement, mais s'il pleure au réveil, penche vers lui ton front, mère orgueilleuse et tendre, que ton fils te caresse, et que je puisse entendre, comme dans les rosiers les passereaux voleurs, gazouiller ses baisers sur tes lèvres en fleurs. La nourrice, Henri Forneron. À la table, au foyer, dans la famille antique, la nourrice gardait une place à côté de l'aïeul et c'était une sage pratique. Son conseil entre tous demeurait respecté. Comme un hôte sacré qu'environne un mystère, dès lors endormi religieux gardien, passait dans la maison cette figure austère, et l'homme lui disait « Ma mère !» Et c'était bien, car monter dans tes bras, mieux que ton ventre, ô femme, c'est ton sein patient qui nous donne notre âme, car c'est, pour qui le cherche, un symbole puissant, qu'au-dessus de ton flanc Dieu, dressant ta mamelle, est assis sur ton cœur la colline jumelle, où nous buvons le lait, cette fleur de ton sang. Les oublieux. L'enfant disait « Veux-tu nous enfuir loin du monde ?»« Enfant, ma douce enfant, je veux ce que tu veux. » Il prenait dans ses mains la chère tête blonde, et sur son front rêveur il baisait ses cheveux. « Ami, courons au bal, le bal joyeux m'attire. »« Mais non, courons au bois sur ton cheval nerveux. »« Enfant, ma douce enfant, je veux ce que tu veux. » Et sur sa lèvre folle, il baisait son sourire. Sentier où leur amour a longtemps voyagé, tout nid où s'abritait leur mutuelle ivresse. Où donc sont aujourd'hui l'amant et la maîtresse? Tous deux sont beaux encore, et tous deux ont changé. Sonnet du renouveau, à Aymar de Saint-Amand. Sous le premier soleil, comme une coupe pleine, la verdure déborde au penchant des chemins. Le printemps jetait des roses dans la plaine. Amis, nous reviendrons des roses plein les mains. Au beau jour, son premier, le plus beau lendemain, dans l'azur transparent qu'a tiédi son haleine, à avril a réveillé l'abeille et le phalène, on entend bourdonner alentour des jasmins. Ainsi, rien n'était mort, tout renaît, aux merveilles. Au monde d'autrefois, le monde s'appareille. Ami, reconnais-tu cette vieille chanson? La chanson qui viendra, jamais la vaudra-t-elle? Et dans l'air qu'emplissait l'espérance immortelle, monte le souvenir, comme une floraison.
Une grève à feuilles en perrin, le ventre dans le sable et le front dans la main. Sur la rive marine, elle reste accoudée, son doux poids a creusé les rondeurs de son sein, dans la grève mollie par le flux ridé. Elle est nue et le ciel la revêt de clarté. De grands rochers debout au loin font sentinelle, et les oiseaux de mer battent l'air autour d'elle, sans troubler un moment son immobilité. Femme, à qui songes-tu sur la plage déserte, où le vent du matin balaye l'algue verte, où la grève gémit sous le flot qui la mord? Si jeune, s'il n'est pas Ariane délaissée, il vient, celui qu'attend tes rêveuses pensées. S'il tarde à venir, pleure, c'est qu'il est mort. L'Olympe. J'aime l'Olympe grec et son peuple héroïque, et ce fourmillement de grandes passions, et cet art qui donnait à l'idéal antique un souffle, des contours et des proportions. Tout vivait dans le ciel qu'une fièvre mystique a rempli pour nos fils de pâles visions. Les tranquilles croyants du culte symbolique gardaient au beau réel leurs adorations. J'aime, dans sa splendeur, cette fable païenne qui nous montrait les dieux sous une forme humaine, Vénus fouettant l'eau de ses cheveux flottants, Niobé sur un roc se dressant lamentable, et les fureurs de Zeus, dont la droite effroyable, secouaient dans les airs la tribu des titans. Prométhée, roulant son torse épais sur les rocs amortis, d'un long gémissement il troubla la nature. Sinistre compagnon dont je suis la pâture, vole et porte mon cœur saignant à tes petits. Tu n'as pas fait encore le tour de ma blessure. J'ai de larges festins pour tes grands appétits. Ce n'est pas toi qui fais ma suprême torture. Vautour, ton beau vivant qui, vivant, m'engloutit. Lugubre eau de proie, ami des funérailles, sans pitié ni remords laboure mes entrailles. Tes serres ni ton bec n'égaleront jamais le tourment qui me vient de l'azur implacable. Ironique splendeur, voûte d'or qui m'accable, sérénité des cieux profonds, que je te hais. Nessus, ô vierge de tempête le long du fleuve errante, approche sans terreur et, sur mon flanc dompté, assieds le doux fardeau de ton corps enchanté, et je t'emporterai vers la plage vibrante. Dans ma chaude crinière enfouit la clarté, et le frileux trésor de ta gorge tremblante, et ton épaule nue, ô fille d'Astarté, et je t'emporterai là-bas, sous l'ombre lente, là-bas où les guerriers taillent au cœur des buissons, des flèches pour mon sein, des rameaux pour ta couche. Son ivresse est ma mort, mais que ta folle bouche, mes fleurs seulement, et, sous les doux gazons, je veux que par mon sang mon âme se révèle, faisant naître pour toi quelques roses nouvelles. Déjanir.
L'aurore, de miel rougeur, flagelle les bords de la nuit. Célène, honteuse d'être nue, fuit derrière les bois songeurs. Le cœur des centaures vengeurs explore la rive inconnue, d'où la Vierge, chère aux nageurs, n'est pas encore revenue. Sur la roc, une flèche au cœur, leur morne compagnon se couche, et la mort clôt son œil farouche. Durant qu'avec un ris moqueur, Déjanire pose sa bouche sur la bouche de son vainqueur. Absag. C'est dans le fier troupeau des vierges du Tabor qu'il choisit Absag, qu'aucun présent ne touche. Celui qui la devait épouser fut Lahore, qui jusqu'au palais l'accompagna, farouche. Ô blanche vierge, apporte au frisson de ma couche le soleil répandu parmi tes cheveux d'or. Déroule sous mes doigts ce lumineux trésor et souffle dans mon sein la chaleur de ta bouche. Je maudis le sommeil s'il me prend dans tes bras. Je veux, quand du palais demain tu sortiras, que ma garde te fasse un superbe cortège et qu'un cercle d'or brille à ton front qui pâlit. Que m'importe, reprit la Vierge au corps de neige, car l'or va me tuer au sortir de ton lit. Morituri te salutant. Ô toi qui me vainquis à la course rapide, rival de Diane, talente aux pieds blancs, je reste ton vainqueur sous le couteau sanglant, car Mante à la mort porte un cœur intrépide. Car les dieux ont voulu qu'il naquît de mon sang, l'or cruel du laurier qu'attend ton front limpide, et la pourpre qui sur ton épaule descend, se teint au flanc vermeil, couvre ta main avide, qui pommène triomphe et de ton front dompté, fasse nager les fleurs de ta virginité. Mais le mal d'oublier aux vivants est possible. Vaincu par toi, la mort va me faire invincible, et le fer va clouer mon amour à mon flanc, rival de Diane, attalante aux pieds blancs. Orphée, c'est ta mort que j'envie, ô doux fils de Linus, quand les vierges de Thrace aux crinières d'archanges, sous leurs pieds bondissants, comme aux fêtes du Gange, vendanges épouvantables écrasaient tes flancs nus. Lorsque, foulant ton cœur, leurs beaux pieds éperdus buvaient sur ta poitrine une rosée étrange, qu'aux chansons du cuivre, effroyable vendange, ta noble chair volait sous les tirs sardus. Le regret te vint-il des chastes promenades, où ta lyre réveillait l'écho silencieux? À quoi bon de tes chants heurtés des cieux maussades? Mieux vaut jeter son âme au désir furieux, tendre sa gorge nue aux ongles des ménades, et faire de son corps la pâture des dieux. Le fouet d'amour. Laisse rire l'enfant qui t'a blessé le cœur.
quelque autre lui rendra le mal dont tu murmures. Et toi-même, guéri de tes vieilles blessures, de quelque autre, à ton tour, tu seras le vengeur. Sois sans pitié, pareil à la sainte férule, dont les moines jadis flagellaient leur dos nu. Le fouet de l'amour de main en main circule, et tous nous châtions des péchés inconnus. Quand elle reviendra, gémissante et meurtrie, tentée si de ces mots ton âme est attendrie, garde-toi de fléchir et de tendre la main. Jette-lui le fouet et passe ton chemin. La lyre d'amour. J'aime et je veux chanter, dit le jeune poète. Mon cœur souffre le mal de la langueur secrète, des larmes sans regret, des soupirs sans espoir. Enfant, donne ce luth. J'aime et je veux savoir si les chants sont l'oubli des amours insensés. Il disait et déjà, sous ses mains cadencées, la lyre frémissait, mais soudain, s'arrêtant. Une corde, dit-il, manque à ton luth, enfant. 6 n'ont jamais donné qu'une vaine harmonie. Il en faut 7. Eh bien, oh mon pauvre génie, ton luth veut pour vibrer sous les doigts du chanteur la plus saignante fibre arrachée à ton cœur. Agar, Hermione, Camille, Agrippine, Émilie, évoquant dans la nuit ces héroïques sœurs sous leur masque divin, savamment elle allie d'étranges cruautés à d'étranges douceurs. Comme un cygne blessé par de lointains chasseurs, quelques flèches déçues à jamais la pâlit. Et c'est au soleil noir de la mélancolie que ses yeux fiers ont pris les rayons obsesseurs. Ceux mêmes qui criaient « Rachel étant perdue, tout est mort dans sa gloire au tombeau descendu. La Vestale a brisé sa lampe sur le seuil. On sentit quelque espoir refleurir sur leur deuil, quand Agar nous rendit sous leurs traits ennoblis. Hermione, Camille, Agrippine, Émilie. Taillade. Le geste est saccadé, l'œil fatal, la voix brève, la douleur ironique et le rire nerveux. C'est comme un frisson quand le souffle du rêve, sans dérider son front, passe dans ses cheveux. Inflexible héros de tout drame farouche, c'est le prince Moody, l'amant désespéré. L'âme du vieux Shakespeare a passé par sa bouche, où le vers de Racine expire déchiré. Plein de l'âpre souci de la Sibylle antique, c'est l'attente des yeux qui règle ses fureurs. Et, faite d'imprévus, sa verve romantique, c'est d'un rôle effrayant varier les terreurs. C'est un chercheur vaillant que torture sans trêve le mal divin du beau qui, le long du chemin, sans cesse fouetté par l'aile d'or du rêve, erre, les yeux perdus et le front dans la main. Au lit froid de Rouvière, un jour la mort vous cloue, et l'oubli sur vos noms passe comme la mer. Mais la muse vous aime, et vous pleure, et vous loue, fier artiste épris d'un idéal amer.
Rouvière. Sur l'oreiller sanglant, Othello pleure encore. Auprès du fossoyeur Hamlet va revenir. Enfouis mieux la bière, ami, le temps dévore. Fais la tombe plus large à notre souvenir. Ce pauvre cercueil n'épargne pas la terre. Sois moins avare aux morts que la foule aux vivants. Sais-tu bien que jadis il passait, triomphant, ce grand artiste épris de l'idéal austère. Place aux soldats vaincus. C'est un désespéré qui luttait le front haut et qui meurt ignoré. Dis-nous, ombre d'Hamlet sous les saules errantes. Ô toi qu'il ranimait de son souffle indompté, quel mot fatal t'a dit cette bouche expirante, quand sa mort étonna ton immortalité. Pantomime. Harlequin, l'amant ténébreux, a jeté sa batte aux orties et prend des mines repenties. Sur la guitare au ventre creux, sa main s'agite et le bois pleure. Colombine, apparaît, c'est l'heure. Mon museau noir te fait-il peur? Les lys ne fleurissent qu'à l'ombre. Mon éclair luit sous mon front sombre. Pierrot était blanc mais trompeur, un sorbet qui fond dans un verre. Mignonne, si tu m'es sévère, loin des bosquets, loin des fleurs, des sauts et des soufflets épiques, j'irai mourir sous les tropiques. Colombine, les yeux en pleurs, mais le sourire sur les joues. Méchant, quel vilain air tu joues. Tu veux donc que je pleure aussi? Et lui, la voyant douce ainsi, à sa chanson soudain fait rêve. Pensif, il la contemple et rêve. Fierté. Si je perds mon argent, tant pis pour ma maîtresse. Si je perds ma gaieté, tant pis pour mes amis. Si je perds ma fierté, tant pis pour moi, tant pis. Tant pis pour le public, si je fais une pièce. Tant pis pour mon pays, si je fais une loi. Si je fais une fin, tant pis. Tant pis pour moi. Tant pis pour moi, si je deviens notaire, exemple ou procureur, porteur de noirs habits, cafard, chatte miteux, comme j'en ai vu faire. Tant pis. Défense des bêtes. S'il existe vraiment, où donc s'arrête-t-il, cet effroyable droit qui nous livre la vie, comme une chose inerte au travail asservi, il nous met la douleur aux mains comme un outil. Tous ces êtres vivants qu'une invisible trame, si enchaînés pour nous sous une loi de sang, tous ces fils de l'argile ont un peu de notre âme, un peu de ce qui pense, un peu de ce qui sent. Le Dieu qui les couvrit d'une éternelle enfance leur donna la pitié de l'homme pour défense, l'œil pour le supplier, la voix pour l'attendrir. Et ceux-là sont des fous dont l'horrible caprice torture sans raison, frappe sans justice, ces frères que nous fait le pouvoir de souffrir. Virginie, sa mort. À Léon Valade, comme au fond des tripots, ceux que le vin délie, des vulgaires pudeurs, ils chantent tour à tour
leur plaisir d'une nuit et leur peine d'un jour, ceux dont les vains désirs font la mélancolie. Mais celui que l'amour d'une vierge a blessé, comme d'un baume saint recouvre de mystère, sa blessure divine, et, sous la nuit austère, pleure tout bas le mal qui le fait insensé. Et le remords le prend comme d'un sacrilège, d'espérer que ce corps vêtu de pureté affronte dans ses bras l'aube de volupté qui fondra ses blancheurs idéales de neige. Il rêve cependant que, des anges suivis, il l'emporte, endormi, au seuil d'un nouveau monde, extatique et pareil, en son âme profonde, aux femmes en douleur, il entrevoit, ravi. La première lueur inondant ses prunelles, et ses premiers sanglots d'un sourire apaisé, et ses pieds nus encore des langes de baisers, où les enfermera sa bouche maternelle. Car c'est un fruit vivant qu'il porte dans son cœur, l'époux chaste aux genoux d'une chaste épousée, fruit vermeil et sanglante d'une sainte rosée, mûri dans l'ombre, éclos sous le soleil vainqueur. C'est tout son être, à lui, germant sous sa mamelle, c'est l'espoir fécondé des floraisons d'amour qui firent sa jeunesse et n'ont duré qu'un jour. C'est son âme entr'ouvrant sa ramure jumelle. Quand, sentant que sa vie a fini de mûrir, comme un arbre géant sur la Vierge il se penche, et dit « Ève, ma sœur, soulève ta main blanche et cueille le fruit d'or qui nous fera mourir. » Amitié de femme à Eugène Fromentin. Je chante au dos croyant de le métempsychose. Sous l'azur embrasé du ciel agrigentin, un cyclope géant s'est épris d'une rose. Je chante aux amoureux qui passent leur chemin. Le cyclope, en pleurant, dit à sa bien-aimée, « Laisse-moi respirer ton âme parfumée. » Je chante aux malheureux des ingrates amours. J'aime, reprit la fleur, et j'aimerai toujours le beau frelon qui dort au creux du chêne sombre. Mais, pour te consoler d'un voyage lointain, sous l'azur embrasé du ciel agrigentin, soyons amis, je t'offre une place à mon ombre. Je chante aux jouvenceaux ignorants du souci, je chante aux malheureux des amours sans merci, je chante aux doux croyants de la métempsychose, une femme pensée au cœur de cette rose. Façon de rondeau. Non, je ne crois pas que l'idéal meure et que vienne l'heure de sonner son glas. Que tout cœur soit las, des mal pensées, nos veines glacées avant le trépas. Non. Qu'un souffle enlève aux cieux des si-bas cette fleur du rêve qui fleurit nos pas. Je ne le crois pas. Non. Rondeau à Léon Philippe. Le temps viendra, Philippe, où les fleurs effeuillées, le soleil jaloux brûlait sur notre front, dans la tombe, aux chansons des larves réveillées, germeront sous la pierre et s'épanouiront. Où nos folles amours, nos visions ailées, du réel implacable ayant subi l'affront, dans la nuit, pour les pleurs des saules consolés, autour de nos yeux morts, en cercle danseront. Le temps viendra. Le temps viendra du rêve et des choses voilées, à travers du linceul les trépas verront,
et des splendeurs sous d'autres formes révélées, et de la liberté que nul ne troubleront. Le temps viendra. Théorie funèbre. Gustave Barré. J'ai pensé quelquefois que tous les trépassés, dont la tombe est déserte et sous l'oubli se creuse, venaient pleurer en moi d'être ainsi délaissé. Dans mon cœur s'emplissait d'une détresse affreuse. Tant le souci me prend de vos mots insensés, au spectre descendu dans l'ombre aventureuse, quand la procession de mes bonheurs passés serpente sur mon front, dolente et ténébreuse. Esprit sans corps, parfum sans fleurs, souffles errants, voix sans lèvres, ô mots subtils et pénétrants, ô souvenirs, un cœur fraternel vous convie. Car un peuple de morts habite mon cerveau, et je n'ai plus chassé du profond de ma vie une mélancolie immense du tombeau. La lâche douleur à Armand Renaud. Ces fils de notre cœur et ces fils de nos flancs, les morts, s'ils n'emportaient sous les sueurs blancs que l'avare trésor de nos larmes amères, l'oubli consolerait les amants et les mères. Plus longtemps que leur spectre insaisissable et doux, ce qu'un regret cruel et lâche pleure en nous, c'est la part de notre être en leur être perdu, que de nous ils tenaient et qu'ils n'ont pas rendu. C'est la force d'aimer, moins vivace en nos seins, nos rêves envolés dont les vagues essaims s'effarouchent au bruit des funérailles lentes. C'est notre espoir moins ferme en nos mains plus tremblantes. C'est nous tout seuls qu'ils ont abandonnés, nus sur un sol aride et pareils aux damnés, que hante le regret de la vie écoulée, cet égoïste effroi de l'âme inconsolée. C'est le mien, et j'en sais la honte et le remords, car, détournant de moi le deuil lourd de mon être, je fouille le secret interdit de renaître, ainsi qu'un or maudit dans la cendre des morts. Et, penché sur le sol, silencieux, j'épie, dans les tressaillements de la matière impie, la lointaine chaleur et le rythme perdu de mon cœur dans la mort avant moi descendu.